Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Chwng tabuk khe nailainai BA first semester Kokborok major paper. Hinkhe o jagani chwng tabuk Kokborok kok bai Dimasa kokni tei oro solaima tei phelaimano bo swinai. Tei ahai khe phaimano Dimasa kok bai Kokborok kok solaima tei phelaima bo swidi hinwi phaimano. Hinkhe proshno kaisano duita khe rimano. Hinkhe norok video no paithak jora naidi tei channel subscribe bo khlai ribaidi. Hinkhe phaidi chwng tabuk khe chini pora chenglaisinai. Puila tongo Kokborok kok bai Dimasa kok solaimani. Kokborok yang tongo, Dimasa bo tongo. Kokborok bai hino ang, Dimasa kok bai bo hino ang. Kokborok bai bo hino nwng, Dimasa kok bai bo hino nwng. Kokborok bai hino ani, Dimasa kok bai bo hino ani. Kokborok bai hino nini, Dimasa kok bai bo hino nini. Kokborok bai hino pha, Dimasa kok bai bo hino pha. Hinkhe tabuk chini je solaimani to paikha, Dimasa kok bai je Kokborok solaimani, solaimani paimani yagulo tabuk khe chini phelaimani phaikha. Phelaimung de tongo naidi, Kokborok kok bai Dimasa kok phelaimani. Kokborok yang tongo, Dimasa yang tongo. Kokborok bai hino bini, Dimasa kok bai hinkhe hino boni. Kokborok bai hino amo, Dimasa kok bai hino amai. Kokborok bai hino ano, Dimasa kok bai khe hino ang khe. Hinkhe Kokborok bai hino nono, Dimasa kok bai khe hino nwng khe. Kokborok bai khe hino bono, Dimasa kok bai khe hino bo khe. Hinkhe tabuk chini phelaimani paikha, to phelaima tei solaimani yagulo norok ang sana muchungo, norok jara channel no subscribe khaijak rok, channel no kwtal wngwi tongkha khe channel no subscribe khlai baidi, tei video no like khaidi, tei video no kwbangma borok no share khlai di. Tamoni hinkhe norok ang bare baso norok je mantwi buibo manani tei. Hinkhe phaidi norok bai ang tei next video malainai, omoni 10 mark kari twi phainai, norok hambai jotono.